300 sih mas. Oh nggih. Itu mesinnya udah pernah diganti? Udah. Yang itu, yang di kotaan kecil, bukan itu? Oh ini. Udah lama Bu. Belum sih, belum ada setahun kayaknya. Delapan.
pilihan. Kok ngejangkrik ya? Enggak, lemari ya. Kenapa kopi? Kenapa kopi? Aku tak beli ini ya? Diceluk ini. Bentar, yang diajak ngomong ini siapa? Oh, Ceh aja nggak tahu yang diajak ngomong siapa. Tak cariin dulu. Mana gue tahu pensiun.